Kultuuriministri sõnul väärib Balti riikide ühise telekanali loomise idee kindlasti läbi arutamist, kuid alternatiivse venekeelse kanali loomine oleks suur väljakutse isegi mitme riigi koostöös. See ühise kanali teema on ainult üks aspekt selle inforuumi nii-öelda rikastamise või kättesaadavuse juures, et kui inimesed räägivad erinevaid keeli. Jah, see on tõsi. Inimesed õpivad eesti keelt, nad sulanduvad Eesti inforuumi täielikult, noorem põlvkond ei tee sellest enam probleemi. Nüüd need samad integratsiooni ja lõimumiskavad ju tegelikult aitavad kaasa, et ei tekiks seda keelebarjääri. Reaalses elus muidugi ikkagi seda natuke tekib, et võib-olla vanem põlvkond vajab rohkem venekeelset infot. Kas selleks eraldi kanalit vaja on? Seda ju praegu keegi veel ei ole otsustanud. See on üks õhku visatud idee ja Kultuuriministeeriumi juures on praegu üks ekspertkomisjon loodud, kus kuuluvad siis tõesti mitmed meediaekspertid, väga kogenud inimesed, kes seda asja arutasid ja nad ka ei öelnud, et see on nüüd absoluutselt ja obligatoorselt ainukene lahendus. Kui nad ükskord ministerile need ettepanekud teevad selle komisjoni töö tulemusena, et eks siis selgub. Selge on ka see, et on meil olemas ju venekeelsed väljaanded, on raadiokanalid ja on teleuudised, näiteks Aktuaalne kaamera venekeeles, mida edastatakse ka TV3 plussi kaudu. Nad võidavad järjest rohkem vaatajaid, aga selle informatsiooniga on niimoodi, et seda on maailmas küll palju, tohutult palju. Nagu öeldakse, et iga kahe aastaga infomaht maailmas kasvab kahekordseks. See tähendab ka seda, et ka neid meediaväljundeid võib-olla peaks olema rohkem või peaks olema rohkem võimalusi näiteks siit samast Ida-Virumaalt rohkem oma kodukoha uudiseid saata üle riigilisele ekraanile. Et see on ka tähtis teema. Inimesed tahavad tegelikult teada, mis nende ümber juhtub, mis nende naabruses juhtub, mis nende need kohalikud ettevõtjad räägivad ja on väga tähtis, et see info jõuaks sinna suurtele ekraanidele ja suurtele raadiokanalitele, mida kõik kuulavad. Selle komisjoniga, ma arvan, sellega on üks peamine niisugune pluss on see, et inimesed tulevad ja arutavad selle teema nagu põhjalikult läbi ja teevad oma soovitused ja seejärel me saame edasi liikuda. Pühapäeval 1. juunil tähistatakse lastekaitsepäeva. Lastekaitsepäeva mõte on juhtida ühiskonna tähelepanu laste probleemidele. Lastekaitsepäeva tähistamine sai alguse 1925. aastal Genfis toimunud ülemaailmsel konverentsil. Mitmed riigid tähistavad lastekaitsepäeva erinevatel aegadel. Eestis on kinni peetud 1. juuni tavast. Sellele päevale on ka pühendatud Jõhvis juba traditsiooniks saanud mängude festival. Et see on ka saanud Jõhvis nüüd selliseks võib öelda ka pikaajaliseks traditsiooniks. Mängude festival toimub siin kontsertimaja juures 7. korda ja korraldab seda siis koos Jõhvi vallavalitsuse, Jõhvi kultuuri huvikeskusega MTÜ Tubli laps. Ja eestveda jaoks on seal Eerika Prave. Ja oleme seda siin läbi arutanud ja ka mingid väga selliseid suuri muudatusi ürituse sisus ei toimu, sest eesmärk on ju sellel päeval koondada kokku pered, lapsed, emad, isad, et oleks mõnusad tegevust kõigil. Politsei- ja piirivalveameti peadirektori sõnul ootavad kõige suuremad koondamised ees keskosakondi ning prefektuurides on töölepingute ülesütlemisi vähe. Reformi kava jõustub sügisest ning 1. oktoobril peaks kõigil politseinikel ja piirivalveametnikel olema selge, kas nad jätkavad ja millised on nende tööülesanded. Reformi eesmärk on uue aasta alguseks hoida kokku 4,8 miljonit eurot, et tõsta politseinike palka. Uuenduskava tähendab nii koondamist kui ka seda, et paljudel tuleb harjuda senisest veidi teistmoodi tööga. Ligi 300 konstaablit jäävad pooled konstaablid tööd tegema ja teised saadetakse patrulli. See tähendab, et need, kes jäävad piirkonna konstaabli ametisse, ei hakka täitma patrulli auke. Reformi kavaga hoitakse kokku raha selleks, et motiveerida tublimaid paremat tööd tegema. Räägitud on ka sellest, et 10 000 elaniku kohta jääb üks konstaabel. Vaher selgitas, et jagada ja kasutada saab reaalset raha, mida riik annab, ning on väga palju komponente, mille alusel politsei- ja piirivalveamet regioonidesse ressursse jagab. Elanike arv ühe konstaabli kohta on üks näitaja,
ning lisaks võetakse arvesse näiteks kriminogeensust, teede pikkust, laiust ja asutuse tihedust. Siseministeeriumi korrakaitse ja kriminaalpoliitika osakonna juhataja ütles, et see, kust ja keda koondatakse, on organisatsiooni juhi majandada, kuid ministeerium on annud selged suunised, et kodanike seisukohalt politseiteenus ei tohi halveneda. Üheksandas kuni 21. juunini toimub Jõhvis järjekordne laste linnalaager Jõhvikas. Laagris saavad osaleda kõik esimese kuni viienda klassi õpilased ja laager toimub kahes vahetuses. Esimene vahetus toimub 9. kuni 13. juunini ja teine vahetus toimub 16. kuni 20. juunini. Ja, no see on ka siin hästi pikaajaline traditsioon, et kuna meil on kokkuleppe vallavalitsusega, et linnalaagrit korraldab Jõhvi kultuuri huvikeskus ja koondab siia kokku siis mõlema kooli altklassi õpilased, et siis koolides meil linnalaagrit ei toimu ja meie seda siin siis teemegi. Ja mõeldud on ta siis eelkõige ikkagi Jõhvi lastele. Laager toimub kahes vahetuses, et kumbki vahetus on siis viis päeva, esmaspäevast reedeni, kellaajaliselt loomikul 9, on kuskil õhtul 4-5, nii kaua kui siis vanematel tööpäev kestab. Ja me pakume neile siin kultuuri huvikeskuse juures erinevaid tegevusi, kutsume neile tavaliselt kas mingi teatreid külla, teeme ise erinevaid kavasid, sõidame välja mere äärde, kui ilmad lubavad või metsa matkale, et minu mõelest hästi palju ja toredaid põnevaid ettevõtmise on alati laagri ajal olnud. Ja lastel on võimalus oma sõpradega veel paar nädalat peale kooli koos olla. Mail avas Kohtla-Nõmme kaevanduspark oma väravad ligikaudu 200 Ida-Viruma koolinoorele, kes tulid kahepäevasesse kaitseend ja aita teist noorte laagriste üksteiselt mõõtu võtma ning pingutama maakonna parima ohutusalaste teadmistega kooli tiitli ja auhinna karika nimel. Virumaal on GEAT projekti raames koolinoori koolitatud ühte kokku 5 aastat. Koolitusprogramm on koostatud põhikooli riikliku õppekava ja seda läbiva turvalisuse teema alusel. Projektis osalevad koolid saavad korraldatavate organisatsioonide spetsialistidelt õppeaasta jooksul tellida erinevaid loenguid, millega kaasnevad ka praktilised tegevused. GEAT koolituse läbinud õpilane oskab aidata teist, tagada selleb ka enda ohutus. Jah, tegu on siis kaitseenda aita teist projektiga, mis on Ida-Viruma lastele nii-öelda 5. aastat läbi viidav ja tegu on siis sellise praktilise poolega, kus siis lapsed saavad aasta jooksul nii-öelda seda teooriat õpitud, saavad täna praktiliselt kõike nii-öelda punktides läbi viia võistlusel. Kontrollpunkte on täna välja pandud 22, seda siis vastavalt nii-öelda võistkondade arvule, et kohal on meil siis 20 kooli ja kahes suuremas koolist on siis veel 2 võistkonda välja pandud. No, näiteks kui Tamreks on meil üks koostööpartner, kes on välja pannud siis punkti, kus saab elavat tuld kustutada, ehk siis lapsed saavad näidata, kuidas nad on selgeks saanud kustuti õige käsitlemisviisi. Päästepunktides saab teha tuletõrjesporti, päästeteemalisi aliasmänge, Kaitseliit on välja pannud täpsuslaskmise vibuga, õhupüssiga ja tegelikult neid punkte nii-öelda loetelus on veel palju. Suvi on kõige oma ahvatlustega Eestimaale jõudnud ning kuumad ilmad meelitavad inimesi aina rohkem veekogude äärde jahutust ja meelelahutust otsima. 2. juunil algas päästeameti selle suvine veeohutuskampaania Ära lase purjus sõpra vette, mis tuletab meile meelde, et mitte ükski reklaam ei suuda purjus inimest vette minemast takistada, aga sõbrad suudavad. Alkoholi joobes ujumise oht näitav sotsiaalkampaania ütleb, et halvima saab ära hoida juba kaldal. Päästeamet paneb inimestele südamele, et suverõõmude ja vabaduse nautimisega ei tohiks aga unustada tervet mõistust ja ohutud käitumistava vältimaks õnnetusi. Seda nii veekogude ääres ujudes, paadiga sõites või muul viisil meelt lahutades. Läbi aastate tõuseb uppumissurmade arv hüppeliselt suvekuudel. Tavapäraselt on see kõrgem juunis või juulis. Sellel perioodil hukkunutes suurem osa moodustavad mehed, kuid võrreldes eelnevate aastatega on pidevalt tõusmas ka naiste osakal. Enamusel uppumisjuhtumitest on läbiv märksõna jätkuvalt alkohol. Hoolimata sellest, et ollakse teadlikud
joobes vette mineku ohtlikkusest, kaob alkoholi mõjul ohutunne ning inimene läheb veekogus end värskendama, ujuma või oma võimeid proovile panema. Iga aastane uppumissurmade statistika on karm. Eestis uppus 2012. aastal 54 ja 2013. aastal kaotas veeõnnetustes oma elu 56 inimest. Sel aastal on seisuga 2. juuni 2014 uppunud 21. Peamine põhjus, miks õnnetused juhtuvad, on ohutusnõuete eiramine. Esimesest juunist algas ametlikult suplushooaeg, mis kestab kuni 31. augustini. Suvitajad ootavad sel aastal kokku 53 avaliku supluskohta, mis on kolme võrra enam kui möödunud suplushooajal. Lisaks juba tuttavatele randadele taasavatakse Hiiumal Mangu ja Saaremal Mändjala rand. Järvamaal ootab ujujaid jälle Tarbja Teisjärv. Päris uue rannana on nimekirja lisandunud Roodna rand Läänemaal. Ehitustööde tõttu jääb suletuks Narva Jooru rand. Kõige rohkem avalike supluskohti leiab Eesti Järvamaal 8, Hiiumaal on kokku 6 avalike supluskohta, Tallinnas, Lääne-Virumaal, Pärnu ja Tartumaal 5, Valgamaal 4, Ida-Virumaal ja Läänemaal 3, Põlvasaare, Viljandi ja Võrumaal 2 ning Jõgevamaal 1 avalik supluskoht. Ühtegi avaliku supluskohta ei leia Eest Raplamaalt ja väljaspool Tallinna jäävalt Harjumaalt. Avalik supluskoht peab enne suplushooaja avamist olema hooldatud ja korrastatud. Varustatud piisaval hulgal riietuskabiinide, tualettruumide või kuivkäimlate ja prügiurnidega. Samuti tuleb õige aegselt alustada nõuete kohast suplusvee seiret. Supletel nähtavas kohas peab olema info suplusvee kvaliteedi ja supluskoha valdaja kohta. Peaaegu kõigist avalike supluskohtadest on esimesed veeproovid juba võetud ning nende tulemused näitavad, et vee kvaliteet on kõikjal väga hea.